Salutations, on se retrouve sur cette vidéo pour parler d'un nouveau chapitre sur les structures algébriques. غنبداو دونك دابا هاد لو شابيتر اللي غنبدا اليوم هو اللي كتستعمل منه داكشي كامل اللي عارف tout ce qu'on a vu في les chapitres précédents, l'associativité, la commutativité, partie stable et tout ça كاملين غنخرجوهم pour construire des structures. أول structure غنهضرو عليها هو groupe. Qu'est-ce que c'est qu'un groupe? Donc groupe واحد الحاجة très importante في هاد الدرس هذا خاصكم تكونوا عارفينها كيسولوا عليك ديما عليها. groupe دابا groupe شنو هو؟ واحد لا structure qui vérifie quelques propriétés. هما في لي ناسيونال غيجيو بحال هكاك montrer que هاد l'ensemble est un groupe. انت ملي كتقول montrer que هاد l'ensemble est un groupe خاصك تبين هاد لي propriétés ديالو. On va dire que G étoile muni de la loi de composition interne, ضروري تكون une loi de composition interne. S'il n'y a pas de loi de composition interne, on peut pas parler de groupe, on peut pas parler de commutativité et tout ça. Donc, on dit que G muni d'une loi de composition interne est un groupe si trois propriétés sont vérifiées. Si étoile associative, bien, on doit montrer que étoile est associative, puis on va montrer que étoile possède un élément neutre, bien sûr qui doit être unique. L'élément neutre, s'il existait unique, on a vu ça dans le chapitre précédent. Et puis la dernière, on doit montrer que tout élément de G, de l'ensemble G, admet un symétrique. Si on a ces trois trucs, on peut dire que G étoile est un groupe. Mais en plus de ces trois propriétés, si cette propriété vérifie que étoile est commutative, on dira alors que G étoile est un groupe commutatif ou bien abélien du célèbre mathématicien Abel. Donc il y a deux noms, soit un groupe commutatif, soit un groupe abélien. Hadi, c'est la quatrième condition. Les trois conditions qu'on nous vérifie pour dire que G étoile est un groupe. Après, si vous avez cette quatrième condition, vous pouvez dire que G étoile est un groupe commutatif. Bien. On a une autre condition. Et si non, pardon. Une autre structure. Donc ça fait un groupe les trois conditions. S'il s'ajoute à de la quatrième condition, on dit que le groupe est commutatif ou bien groupe abélien. On va aller vers des ensembles connus qui sont des groupes. Donc on va les noter groupes connus. Que ce sont des groupes. Donc on a Z, des groupes commutatifs, des groupes commutatifs. Ce sont des groupes commutatifs connus. Comme Z, l'ensemble Z muni de l'addition, l'ensemble R muni de l'addition, l'ensemble C des complexes munis de l'addition, l'ensemble Q muni de l'addition. Ce sont des groupes commutatifs. Après, d'après le chapitre précédent, je finis les matrices. Donc, les matrices M de 2R munies de l'addition, c'est un groupe commutatif. M3 de R, qui n'a le chapitre précédent, les propriétés qui sont vérifiées M de 2R,
sans vérifier في M3 de R. Donc هادو تاهما sont des groupes commutatifs. Après كاين pour la multiplication اللي ما شفناش كاين Q, mais Q muni de quoi? Muni de la multiplication étoile. Pourquoi? Parce que les les propriétés pour qu'un truc soit un groupe, fois commutatif, il n'y a pas de souci, fois associatif, fois possède un élément neutre. Mais si tout élément de Q c'est maîtrisable, parce que 0 n'est pas symétrisable. Donc, on va Q étoile. Et même truc pour R étoile. Même truc pour R étoile muni de la multiplication. R étoile plus muni de la multiplication. Q étoile plus muni de la multiplication. Et je pense que c'est tout. Oui, c'est tout. Maintenant, on chauffe à les machines groupes. Machines groupes. Maintenant, N plus. Pardon, on dit M. N plus l'ensemble des antinaturels munis de l'addition. Pourquoi? Parce que on possède un élément neutre, oui, plus associatif, oui. Ou la troisième condition si tout élément admet symétrique. Oui. Oui, en fait, c'est oui. Tout élément de N admet symétrique pour la loi plus. Parce que 1 réunit moins 1, 2 réunit moins 2, 4 réunit moins 4, bien sûr. Ou la qui est l'ensemble. Moins 2, c'est qu'on fait N. Ou la qui est N. Donc, c'est pas un groupe. Encore. Je pense à dit clair. Z étoile muni de la multiplication. L'idée c'est l'inverse d'un truc qui appartient à Z réuni Q. Mais après je Z donc c'est pas un groupe. Quoi encore? R muni de la multiplication. Ben à l'aise parce que 0 n'admet pas un inverse. Donc tout élément de G de R n'admet pas un symétrique. R muni de la multiplication. Check muni de la multiplication c'est le truc. Somme qu'on étoile bouge. Amchou les matrices M2 de R muni de la multiplication. Et M, parce que donc M3 de R, donc les trucs qui sont qui sont valables dans M2 de R sont valables dans M3 de R. Pourquoi? Parce que Néa, Ramachi tout élément admet symétrique. Sinon, les éléments les FM2 de R admettent un symétrique d'après la vidéo précédente. C'est les matrices avec les où leur déterminant n'égale pas à 0. Chaque matrice qui a un déterminant n'est pas égal à 0 admet un symétrique. Ou alors M de 2 R de la multiplication en tout, mais si toutes les matrices admettent un symétrique. Parce qu'il y a quelques matrices où le déterminant est nul. Bien. Maintenant, un goulot des remarques. Quatrième partie. Rangoul un groupe G étoile G étoile c'est un groupe l'équation A étoile X égale à B, donc une équation qui s'écrit de la façon admet la solution unique qui est X égale A', donc le symétrique, étoile B. Donc voilà, j'espère que c'est qu'il y a l'autre, qu'il y a les éléments, les éléments d'un groupe sont réguliers. Donc c'est quoi un élément régulier? Donc les can عندك un truc groupe عرف ان tous ces éléments sont réguliers. Bien. Donc ça fait on a fini avec le groupe, la définition de groupe. D'abord نمشيو la deuxième définition. غناخد واحد grand 1 نحاول نجيب بحال هكا. فوالا نشوف واش كلشي كيبان سو جروب. دابا نشوفو سو جروب. هاد السو جروب لاش صالح الديفو غيكون
باش تبين هذا طويل، ماشي صعيب، طويل بزاف، ياخذ لك واحد الوقت في ليكزامان بزاف. غادي بواحد السو جروب باش بحال أم، بحال تهرب من هادشي وتمشي بواحد الطريقه بلو سامبل. ولكن لا بريميس هو تكون عارف لي جروب ديجا كوني. بوركوا؟ باسكو انا نفسر لكم سي كوا جروب. جروب هو واحد لونسوم. دابا جاو في الامتحان قالوا لنا هاد ستيلو، ما بينوا لنا انه جروب، وانا هاد ستيلو شويه صعيب لقى لي اسوسياتيف اليمون نوتر وداكشي. وهاد الورقه اللي هو فيه سي ان جروب. انا قلت مع راسي نبينو سو جروب ديال ان جروب اللي هي الورقه كوني، باش نقول لكم الي ان سو جروب دان جروب راه سي ان جروب. و لي كونديسيون باش ان انصومبل يكون سو جروب سي بلو فاسيل كو باش تبين ان جروب. دونك ناخدو واحد جي ايطوال جروب، G étoile groupe, et un autre ensemble noté H, partie stable, bien sûr non vide, ce qu'on non vide, de G, c'est une partie stable, donc N G. On dit que H est un sous-groupe de G étoile. نشوفو واش كيبان، ديزولي ما كانش كيبان، ما شفتش معاكم. فوالا جو بونس دابا كيبان. وي دو جي étoile si H باردون هنا ماشي ستابل، هنايا اون بارتي نون فيد، غير نون فيد، ما مشيتش في الديفينيسيون. سي اش si H est une partie stable dans G étoile et H étoile est un groupe. Donc من définition غنمشيو نقولوا ان H un sous-groupe de G étoile. كاين واحد دو فاسون دو لو فير وغير هما كيتشابهوا. خاصك تبين 3 كونديسيون ان H non vide. Très facile. تشوف واش l'élément neutre appartient à l'ensemble. H partie stable de G étoile, et quel que soit X appartenant à H, X prime donc symétrique appartenant à H. كاين واحد الطريقه اخرى، دوزيام ميثود، كتجمع ما بين هاد الجوج هادو، كتجمعهم. اش كتمشي تقول؟ لا بروميير كونديسيون ما كتبدلش، لا دوزيام كونديسيون اللي كتبدل كتقول quel que soit X Y appartenant à H au carré. كتاخد maintenant deux éléments وكتجي تقول ان X fois Y prime appartenant à H avec Y prime le symétrique de Y. ومي كتبين هاد دو كونديسيون ولا كتبين هاد 3 كونديسيون كتجي ديريكتومون تقول ان اش سو جروب. غناخدو كلكو زيكزامبل. مثلا ناخدو زد est un sous-groupe de R plus بين غنمشي دابا نقول دي رومارك، ما طاحش ليا نوتر اكزامبل فراسي. نقول دي رومارك. بيان سور هادشي راه خاصو التمارين باش يتشد، مال هذا هو لو كور، هذا هو اللي خاصك تعرف، خاصك تكون حافظ هاد لي كونديسيون. في التمارين كاين دي بتي زاستوس. واحد الحاجه خاصكم تركزوا عليها، هو اللي كان واحد ان جروب جي ايطوال عنده واحد ليليمون نوتر او اش ان سو جروب ديال جي، راه او ابارتيان اش. هي بحال هكا كتشيماتيزا. ها هو هذا ليليمون نوتر ديال جي مثلا.
اللي رسمت لك انايا اش هنا راه سي با ان سو اصلا سي با ان سو باسكو يقدر يكون نون فيد الوغ كو لي رسمتها هنا بالاو اش داير على ليليمون نوتر ديال جي دونك ملي كيعني داير على ليليمون نوتر راه هنا كاين اكس بريم وهنا كاين اكس دايز منهم تما كنقولوا ان اش ان سو جروب دونك لي كان جي ايطوال على الادمان ليليمون نوتر و اش سو جروب راه او ابارتيان ا اش. واحد الحاجه اخرى اللي كان هذا لو جروب نون كوميوتاتيف لقيتيه نون كوميوتاتيف فيه واحد الموان ولا شي حاجه ما كيعنيش ان هذا ماشي كوميوتاتيف هذا يقدر يكون كوميوتاتيف بحال داكشي اللي قلت لكم في الفيديو اللي قبل اللي كان ان تروك فيريفيي في الطابله كامله ياك مثلا ان تو لي زيليمون سون كوميوتاتيف في الطابله كامله مثلا لي ماتريس عارفين ان لي ماتريس لا لوا ملتيبليي ني با كوميوتاتيف ولكن في شي تمارين غتلقاو ان كاين دي بتي زونسومبل دو ماتريس ولا سميتو ولا ملتيبليكاسيون كوميوتاتيف دونك غنمشيو بنفس الريزون. Bref, j'espère que la vidéo vous a plu. Si vous avez des remarques, n'hésitez pas à les laisser en commentaire. Et je vous dis au revoir pour une nouvelle vidéo qui portera sur les homomorphismes et les isomorphismes. Voilà.